Pada hari Senin 29 Safar 11 Hijriah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadiri prosesi penguburan di Baqi. Dalam perjalanan pulang dari Baqi, tiba-tiba beliau merasakan pusing di kepala dan panas tubuh yang sangat tinggi. Sakit Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam semakin lama semakin bertambah parah. Beliau berjalan dengan dipapah oleh Fadl bin Abbas dan Ali bin Abi Thalib hingga tiba di rumah Aisyah. Beliau berada di sana pada pekan terakhir dari kehidupan beliau. Beliau masuk ke masjid dengan kepala yang diikat hingga duduk di atas mimbar, lalu berpidato, "Semoga Allah melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani karena mereka menjadikan kuburan para nabi sebagai masjid dan tempat ibadah." Beliau melanjutkan, "Janganlah kalian menjadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah." Kemudian beliau menawarkan diri untuk kisos seraya bersabda, "Barang siapa punggungnya pernah kupukul, maka inilah punggungku, silakan membalasnya. Siapa yang merasa kehormatannya pernah kulecehkan, maka inilah kehormatanku, silakan membalasnya." Beliau pun melanjutkan kembali, "Sesungguhnya ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah antara diberi kemewahan dunia menurut kehendaknya ataukah apa yang ada di sisinya. Ternyata hamba itu memilih apa yang ada di sisi Allah." Lalu Abu Bakar menangis sembari berkata, "Ayah dan ibu kami sebagai tebusan Anda." Hingga orang-orang pun merasa heran melihatnya, bahwa kata hamba dalam sabda beliau tersebut tidak lain adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri, dan di antara kami hanya Abu Bakar yang mengetahuinya. Sekalipun sakit Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam cukup parah, tapi beliau tetap mengimami sholat 5 waktu bersama orang-orang hingga 4 hari sebelum beliau wafat. Menjelang sholat Isya, sakit beliau semakin bertambah parah. Bahkan beliau tidak sanggup lagi pergi ke masjid. Beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Kami pun menjawab, "Belum, wahai Rasulullah, mereka menunggu Anda." Beliau bersabda, "Isilah bejana dengan air untukku." Setelah mandi, beliau bangkit berdiri, namun tidak sanggup dan pingsan. Setelah siuman, beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Ketika hendak bangkit lagi, beliau kembali pingsan hingga berulang 3 kali dan tetap tidak sanggup. Akhirnya, beliau mengirim utusan untuk menemui Abu Bakar agar dia mengimami sholat. Maka sejak hari itu, Abu Bakar mengimami sholat tepatnya sebanyak 17 kali selama beliau masih hidup. Tatkala kaum muslimin sedang melaksanakan sholat subuh, pada hari Senin yang diimami oleh Abu Bakar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyingkap tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka. Kemudian beliau tersenyum. Lalu Abu Bakar mundur ke belakang, berdiri sejajar dengan Syab, karena dia mengira Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Kaum muslimin pun bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira terhadap keadaan beliau. Namun, beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian, beliau masuk bilik dan menurunkan tabir. Setelah itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mendapatkan waktu sholat berikutnya. Waktu duha semakin beranjak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memanggil putrinya Fatimah. Lalu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia menangis. Kemudian beliau mendoakan Fatimah. Setelah itu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia tersenyum. Rasa sakit beliau semakin bertambah berat. Ditambah lagi pengaruh racun yang dibubuhkan ke dalam daging oleh wanita Yahudi yang beliau makan sewaktu di Khaybar, hingga beliau bersabda, "Wahai Aisyah, aku masih merasakan sakit karena makanan yang sempat kucicipi di Khaybar. Inilah saatnya bagiku untuk merasakan bagaimana terputusnya nadiku karena racun tersebut." Beliau juga memberikan nasihat kepada orang-orang, "Sholat, sholat dan perhatikanlah budak-budak yang kalian miliki." Beliau menyampaikan wasiat ini hingga beberapa kali. Tibalah detik-detik terakhir dari hidup beliau.
Aisyah pun menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Abdurrahman bin Abu Bakar masuk ke dalam sambil memegangi siwak. Karena Aisyah tahu beliau sangat suka kepada siwak, maka Aisyah bertanya, "Apakah saya boleh mengambil siwak itu untuk Anda?" Lalu beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Di dekat tangan beliau saat itu ada bejana berisi air. Beliau mencelupkan kedua tangan ke dalam air, lalu mengusapkannya ke wajah, sambil bersabda, "Tiada ilah yang berhak disembah selain Allah. Sesungguhnya kematian itu ada sekaratnya." Usai bersiwak, beliau mengangkat tangan, mengarahkan pandangan ke arah langit-langit rumah, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat itu. "Bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka daripada nabi, siddiqin, syuhada, dan sholihin. Ya Allah, ampunilah dosaku dan rahmatilah aku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi. Ya Allah, kekasih yang maha tinggi." Kalimat yang terakhir ini diulang hingga 3 kali yang disusul dengan tangan beliau yang melemah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau telah berpulang kepada kekasih yang maha tinggi. Hal ini terjadi saat pagi sudah terasa panas pada Senin 12 Rabiul Awal 11 Hijriah. Beliau wafat pada usia 63 tahun lebih 4 hari. Kabar kesedihan pun langsung menyebar. Seluruh pelosok Madinah seperti berubah menjadi muram. Setelah mendengar kabar kematian beliau, Umar hanya berdiri seperti patung, seperti tidak sadar. Dia berkata, "Sesungguhnya beberapa orang munafik beranggapan bahwa Rasulullah SAW meninggal dunia. Sesungguhnya beliau tidak meninggal dunia, tetapi pergi ke hadapan Robnya, seperti yang dilakukan Musa bin Imran yang pergi dari kaumnya selama 40 hari, lalu kembali lagi kepada mereka setelah beliau dianggap meninggal dunia. Demi Allah, Rasulullah SAW benar-benar akan kembali. Karena itu, tangan dan kaki orang-orang yang beranggapan bahwa beliau meninggal dunia hendaknya dipotong." Lalu Abu Bakar berkata, "Barang siapa di antara kalian ada yang menyembah Muhammad, maka sesungguhnya Muhammad telah meninggal dunia. Tetapi barang siapa di antara kalian menyembah Allah, maka sesungguhnya Allah itu maha hidup dan tidak akan meninggal." Umar bin Khattab pun tak kuasa mengangkat kedua kakinya hingga terduduk ke tanah saat mendengarnya. Tersadar bahwa Nabi Muhammad SAW memang sudah meninggal dunia.